السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ahlan wa sahlan sa kanu langun-langun nu manga pagali tanu, lusud tanu sa tian, nakatalamba sa kanu nia ba a programa tanu. Alhamdulillah, ka gasulut pamun su kapamagadapia tanu sa apia maya ba i manga buntag nin. Di ku sa maya katawan, sa kanu manga tagapadasan na pamaka-views, pakailay ngintu, okay bun, gakineg bun sa mapia, klaro bun su boses. Balilang-lilangan ku i manga tagapadanan sa Jamiat Mu'tah sa Jordan. Su di ku den dzinakatawan i manga ngala nilan, ugaid na namasiken nia silan a nia, gangilay ku i manga buntal nilan. Serta mambu na balilang-lilangan ku su manga pagali sia tampal sa Palimbang, bamangilay. Endu langun-langun pan u nakatalamba sa kanu nia ba a programa tanu. Balilang-lilangan bun su langun-langun u manga pagali sia tampal sa Maguindanao. Endu su manga tagapeda, manga pagali sia sa KSA, bamangilay. Ahlan wa sahlan sa kanu langun-langun sa kanu nia a live tanu. Insya Allah subhanahu wa ta'ala, na ba'da qalil. Amay entu na punan tanu, masya Allah. Alhamdulillah, amengka maitu ba. Gakineg bun sa mapia, tig i Ustadz Abdul Shukur. Si Nahid. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Kagina sa maya da tanu den gamit sa headset atawa ka endaw san a gamit. Kagina aden antu na ped pan a pakaanggang. Uway, Sheikh Talha, na sa maya na kagina katawi ka nia ba i first time, na masud i gasulut intu balay tantu ka lu sa bala nakabawang sa maitu nakabetad. Ugaid na insya Allah manga matundug a timpu na nabetadan tanu atawa ka gamamit tanu sa manga kaped a penggamitan. Ahlan wa sahlan, endu Ramadan Mubarak sa lekitanu langun-langun. طيب، لعلنا نبدأ. بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين، والصلاة والسلام على من بعثه الله رحمة للعالمين، نبينا محمد عليه أفضل الصلاة وأتم التسليم. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما نافعا. اللهم أهل علينا هذا الشهر بالأمن والإيمان واليمن والإسلام. Manga pagali ku, manga lusud ku sa tian kanu agama Islam. Di den pakapagema sa lekitanu i nakatingguma sa maya su ulan-ulan nu Ramadan. Ya nin maana na minebpun sa lekitanu, magidsan i sekami sia sa Al-Mamlakah Al-Arabiyyah As-Saudiyyah, endu san sa lekanu san sa Pilipinas atawa ka sia sa Mamlakah Al-Hashimiyyah Al-Urduniyyah, namag pan silan bag-start pebpuasa, langun tanu sa maya na minebpun atawa ka nakaludep sa lekitanu su ulan-ulan nu Ramadan. Gasabutan tanu i nia a ulan-ulan na ped i nia sa kanu inenggay nu Allah subhanahu wa ta'ala sa lekitanu a nabaluy a bonus sa lekitanu kagina su manga ummat nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na makempet bu benal i umur nin. Dikena mana su manga umam as-sabiqah, su nangauna a manga taw, na inenggan silan nu Allahu Ta'ala sa kangalandun a umur. Bali, amengka ilen tanu mambu na mas madakel i manggalbek nilan, upama nin ka simba, na mas madakel i simba a manggalbek nilan, upama nin ka maasiyat, na mas madakel i maasiyat nin, ugaid na nia tanu pembitialan na su simba. Min babil adl atawa ka min babir rahmah li hadhihil ummah, ped sa kanu manga buntal a limu nu Allah subhanahu wa ta'ala sa kanu nia ba a ummah, na inenggan nin sa makamana-mana bonus. Sa endu makagaus su manga pahala nu galbek nilan sa kanu entu ba a manga taw a madakel a benal atawa ka manga nanduged i manga umur nin. Inenggay nu Allah Subhanahu wa Ta'ala sa kanu nia ba a ummah su manga kalbihan a da nin inggay sa kanu entu ba a manga ummah. Inenggay nu Allahu Ta'ala sa kanu nia ba a ummah su kapedtakep-takep sa kanu manga pahala nu galbek. Ya nin ma'na na penggalbek ka sa satiman na pedtakep-takepen nu Allahu Subhanahu wa Ta'ala sa maka-10, ila 700 dhi'fin, taman sa maka-700 matakep. Allahu Akbar. Asal ka egkaselanan endu masegatan nu sekitanu manga ulipen sa kanggalbek sa kanu manga simba salkanin. Inenggay nu Allahu Subhanahu wa Ta'ala sa kanu nia ba a ummah su manga ayyam, ash-shuhur, a su kanggalbek, manga gay endu manga ulan-ulan a kanggalbek nengka sa kanu mapia sa kanu entu ba a gay na nia labi i kapia nin sa kanu kanggalbek nengka kanu salakaw nin. Inenggay nu Allahu Subhanahu wa Ta'ala sa kanu nia ba a ummah su kaped a manga buq'ah, su manga dalpa a kaped a nia labi i kapia na kanggalbek nengka kanu simba lu ba, kumin sa kanu salakaw lun a dalpa. Ya nin upama na su kadsambayang ka sa kanu Masjidun Nabawi na pedtimbang sa 1000 a sambayang sa kanu salakaw a masjid. Kadsambayang nengka sa Makkah Al-Mukarramah na pedtimbang sa 100,000 i pahala nin a sambayang kanu salakaw kanu entu a masjid. Wa rabbuka yakhluqu ma yasha. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar. Ma kana lahumul khiyara. Su Allahu Ta'ala i mibpakadagian sa kanu kinaenggay nin atawa ka kinapagkasela nin sa kanu pahala, sa kanu manga kaped a timpu, endu kaped a manga dalpa. Saguna ba nia na su timpu nu Ramadan na nakatingguma salkitanu tanan. Maitu ba sa bitiala tanu antu, magidsan i sia sa Al-Mamlakah Al-Arabiyyah As-Saudiyyah atawa ka lu sa Pilipinas, lu sia sa Jordan, endu su salakaw pan a manga dalpa a ya nilan pan kabagabun pebpuasa na namag antu, saguna ba nia na endaw i kinasadep u senang na limudep salkitanu tanan su ulan-ulan nu Ramadan. Ya pakaidsa, na kagina ka limudep salkitanu su ulan-ulan u Ramadan, kagina ka nasot nu manga umur tanu su nia ba a ulan-ulan, sabutan tanu i nia ba na dait a pedsukuran tanu salkanin a Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya nin ma'na na su kinatingguma nu manga pamusungan tanu, manga umur tanu, sa kanu nia ba a ulan-ulan. Kinasot u manga umur tanu sa kanu nia ba a ulan-ulan na limu i nan a migkasela salka ulipen nu Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Su manga sahaba ridwanullahi alaihim na endaw i kapegkalipusu Ramadan na matag 6 ulan atawa ka tenga saguna i pendua nilan i taliman nu Allahu Ta'ala su manga simba nilan kanu entu ba a naipus a Ramadan. Temundug menem a 6 ulan na ipendua nilan bu i masampay nilan i nia ba a ulan-ulan. Sabap sa kanu kasela nu pahala kanu nia ba a ulan-ulan. Ya pakaidsa, na kagina ka nakatingguma salkitanu su nia ba a ulan-ulan, inenggay nu Allahu Ta'ala salkitanu tendan, bonus, ka asal tanu makanggalbek sa manga mapia na ngin i dait a ingga i pamakut tanu sa kanu nia ba a ulan-ulan. Kaifa naghtanimu hadha ash-shahr? Panun i kapamakut tanu sa kanu nia ba a ulan-ulan? Panun i kakuyug tanu sa kanu manga taw antu a bagampunan nu Allah Subhanahu wa Ta'ala su manga dusa nilan sia sa kanu nia ba a ulan-ulan? Nalabit sa hadith a sahih i uman magabi sia ba sa ulan-ulan a Ramadan na aden utaqa, aden manga taw a bagampunan nu Allah Subhanahu wa Ta'ala, ibeliu nin sa kanu apuy sa naraka jahannam uman magabi. Tembu ba antu ya tanu pangeni-ngenin na iluyud tanu nu Allah Subhanahu wa Ta'ala sa kanu entu ba manga taw antu a ibeliu nu Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya nin maana papedsurgan nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bagunan nu Allah Ta'ala bun sa kanarakan. Utaqa minan nar. Ulan-ulan a migkasela-sela. Fihi tufattahu abwabul jannah. Pembukatan, bagupinen su manga pintu, bungawan u surga. Sabap sa kadakel a penggalbek sa manga mapia. Ilay nu ba, amaingka pakatingguma i Ramadan na pedtigi-tigi su manga ulipen nu Allah Subhanahu wa Ta'ala sa kapenggalbek sa manga mapia. Tufattahu abwabul jannah. Pembukatan su manga bungawan pintuan nu surga. Wa tughallaqu abwabun nar. Endu pebpintuan su manga pintu nu naraka jahannam, sabap sa kanu kapedu nu penggalbek sa maksiyat. Endu su manga saytan, tughall, bamawiken silan. Sa ya nin maana tig u manga ulama na di nilan gagaga penggalbek su ganganggalbek nilan sa kanu salakaw kanu ulan-ulan nu Ramadan. Ya nin ba inapakatutulu, manga pagali ku, manga ulipen nu Allahu Ta'ala, na kasla nu ulan-ulan ba nia na katingguma sa lekitanu. Kaifa naghtanimu shahra Ramadan bil a'mali salihah? Panun i kapamakut tanu sa kanu nia ba a ulan-ulan, sa nia lun i bamakut na manga galbek, manga simba sa lekanin a Allahu Subhanahu wa Ta'ala? Namba i idsa tanu a pembitialan tanu sa saguna ba nia a timpu. Ugaid na unan na di tanu pan intu mambitiala atawa ka masawal, malabit i manga galbek antu a ibamakut sa kanu ulan-ulan nu Ramadan, na aden manga idsa a dait gaid a pedsawalen tanu atawa ka idsa tanu sa kanu ginawa tanu. Kaped sa kanu namba a manga idsa, limadha nasum? Ngintu ka pebpuasa tanu? Wa liman nasum? Endu para sa kanu entain i kapebpuasa tanu ba nia ba? Wa ma huwa as-sawm alladhi amara Allahu wa rasuluhu sallallahu alaihi wasallam bih? Endu ngin i buntal a puasa a inisugu nu Allahu Subhanahu wa Ta'ala sa lekitanu? Endu ngin i pahala na kapebpuasa? Bagu tanu sawalen i topic tanu nia na embitialan tanu muna i nangalabit tanu ba nia ba a manga idsa a dait gaid a kasabutan, kalinawagan sa kanu pamusungan u uman i isa sa lekitanu ka endu nin manggalbek su simba sa fi atam ma yakun. Talutup a simba sa lekanin a Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Limadha nasum? Ngintu ka pebpuasa tanu? Nia ba a idsa na nasisita na makaidsa tanu sa kanu ginawa tanu kagina aden manga taw a pebpuasa silan ugaid na di nilan, mana di nilan kasabutan ngintu ka pebpuasa silan. Pebpuasa kami kagina su manga pagubay nami ba mebpuasa na makamamala gaid i di kami pebpuasa. Pebpuasa kami kagina ya nami nalayaman na uman Ramadan na pebpuasa. Tayyib. Ya nin gambuntal sa lekanilan na adat, dikena simba. Ya nin gambuntal sa lekanilan na adat, dikena simba. Lidhalika tajidu ba'dan nas. Sabap san ba na gelian ka i manga kaped kanu manga taw na amaingka pebpuasa na da bun palin u kapenggalbek sa kanu manga maksiyat. Su kalbut na nan bun su kalbut. Su katalibed na nan bun su katalibed. Su kadupang, su kada nalantak, endu endaw den san a galbek na da bun, kagina mana nia nin bun kagedam na asumu li annan nasa yasumun. Pebpuasa ku kagina bamebpuasa i manga taw, atawa ka asumu li annani ta'awwadtu ala siyami kulla sanah. Mana ya nin gambuntal na pebpuasa ku tig nin kagina nalayaman ku den i kapebpuasa na iganat sa kinasabut ku sa ganggula sia sa dunia, nalayaman ku den i uman makauma i Ramadan na pebpuasa. Tayyib. Ya tidtu-tidtu a kapebpuasa tanu, manga ulipen nu Allahu Ta'ala, na kagina su Allahu Subhanahu wa Ta'ala na sinugu ka nin sa kabpuasa. Namba i dait a magedam nengka atawa ka kenalen nengka sa kanu pamusungan nengka endu akal nengka. Tasumu li'anna Allah Subhanahu wa Ta'ala amaraka bis-siyam. Pebpuasa ka kagina su Allahu Ta'ala na sinugu ka nin sa kapebpuasa. Ngin i amadan nin? Ayatan sa Suratul Baqarah. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Tinawag u Allahu Ta'ala su manga ulipen nin a bamaginugut. Amanu na maginugut. Kutiba alaykumus siyam, inibaliugat, furida. Inibaliugat salkanu endu inifaradu salkanu su kapebpuasa. Kama kutiba alal ladhina min qablikum, maitu bun a inifaradu sa kanu silan antu a nangauna salkanu. Ngin i hadaf? La'allakum tattaqun, malmu-lemu salkanu i kaadenan kanu sa gilek kanu Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Kutiba alaykumus siyam, inifaradu salkanu, Ya nin mana sinugu tanu nu Allah Subhanahu wa Ta'ala sa kapebpuasa. Dikena tanu nia kapebpuasa i kagina pebpuasa i manga pagubay tanu na makamamala gaid. Kagina nalayaman tanu. Sabap sa namba na nasisita na makena lengka i ya ku besen a nia kapebpuasa na kagina su Allahu Ta'ala na sinugu aku nin, inugut ku kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala i kapebpuasa nia. Dikena matag bu adat. Inugut ku kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala i kapebpuasa ku. Satiman a ayatan, saged a ayatan ba nia, tig u Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Faman shahida minkumush shahra falyasumhu." Entain, tig u Allahu Ta'ala, i makambantay salkanu, makailay salkanu sa kanu ulan-ulan, falyasumhu, atawa ka makatabu salkanu sa kanu namba a ulan-ulan, falyasumhu, na puasan nin su ulan-ulan nu Ramadan. Faman shahida minkumush shahr. Na puasan nin su ulan-ulan. Ya nin maana na sinugu tanu nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kagina ka sinugu ka nin, na sabuti ka i dala det a banunuatan ka sa kanu kapebpuasa nengka ya tabia na sekanin na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Limadha nasum? Ngintu ka pebpuasa tanu? Nasumu li'anna as-siyama min arkanil Islam. Pebpuasa tanu kagina su kapebpuasa ba nia ba na ped i nia sa kanu tumideng u agama tanu agama Islam. Ped sa kanu tumideng u agama nengka, seka na ulipen u Allahu Ta'ala a di den a benal makatindeg su agama nengka sa talu tup a kapedtindeg ya tabia na magunep i nia ba lima timan ba nia a tumideng. Hadith a napanudtul u dua Shaykhan. Pidtalu nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Buniyal Islamu ala khamsin." Agama tanu ba nia na pimbalay sa lima timan i tumideng nin. Lima timan i tumideng nin. Shahadati an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah wa iqamis salah wa ita'iz zakah wa hajjil bait wa sawmi Ramadan. Pimbalay su agama, atawa ka nambalay su agama, bina'an alal majhul. Nambalay su agama sa lima timan i tumideng nin. Ikaisa na kadsaksi sa dala patut a pedsimban ya tabia na su Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikadua, atawa nandu su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sinugu nin nandu ulipen nin. Ikadua na kadsambayang, kadzakat, kapanihaj, nandu kapuasa sa kanu ulan-ulan nu Ramadan. Kagina ka maitu, na sabuti ka i seka na ya nengka kapebpuasa na pedtalutupen nengka su agama nengka agama Islam. San den sa taw a edsasambayang a di pebpuasa, na di gatalutup su agama nin. San den sa taw a pebpuasa, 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 ugaid na di pedsasambayang, na di bun gatalutup su agama nin. Kagina ka maitu na ya nasisita na makumplitu nengka su nia ba, amaingka nalusud ka sa kanu taw antu a nawagiban sa kanu langun nu nia ba, ya tanu pedtalun a su kabanihaj a pakagaga su taw, na nasisita na matalutup nin. Ugaid na su kapuasa, na da tinabia sia ya tabia na endu bu su tinabia nu agama tanu agama Islam. Ya nin maana na su manga taw antu di gapakay a pebpuasa. Tayyib. Naupakat i manga ummat u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa kapebpuasa a nia na wajib salkitanu tanan a manga ummat u Rasulullah. Ya nin maana intu na endusa tanu amaingka di tanu enggulan i kapebpuasa ba nia ba. Siksan tanu nu Allah Subhanahu wa Ta'ala, iyadhan billah, amaingka di tanu enggulan su kapebpuasa atawa ka di tanu ebpuasa. إجماع حكاه الإمام ابن قدامة والنووي وابن تيمية. لماذا نصوم؟ Entu ba i sabap i kapebpuasa tanu na kagina sinugu tanu nu Allah Subhanahu wa Ta'ala, nandu kagina su kapebpuasa na ped sa kanu tumideng u agama tanu agama Islam, nandu kagina su kapebpuasa na wajib salkitanu ka naupakat su ummat u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa nia ba na wajib salkitanu tanan. Tayyib. Ya makatundug a idsa na, liman nasum? Para sa entain i kapebpuasa tanu ba nia ba? Liman nasum? Para sa entain, atawa ka entain i banunuatan tanu sa nia ba kapebpuasa tanu ba nia ba? Ya tanu kapebpuasa, manga ulipen u Allahu Ta'ala, nia na patadem bu sa kanu langun u pakataw lun, nandu pamandu sa kanu di pan pakataw lun. Ya tanu kapebpuasa na kagina su puasa na simba nandu qurba lillahi subhanahu wa ta'ala. Simba i nia salkanin Allah subhanahu wa ta'ala. Na kagina ka simba su puasa, na nasisita na kasabutan ka i la yanbaghi sarfuhu li ghairillahi subhanahu wa ta'ala. Nasisita na di nengka nia manggalbek sa nia makasimbul sa kanu intention ka atawa ka niyat nengka, na Kasimbulan na entain san a banunuatan ka. Kagina ibadah, entu pan ka ibadah, simba na nasisita na tumpung ka bu su Allah Subhanahu wa Ta'ala sa kangguniyat nengka. تعمل هذه العبادة خالصا لله سبحانه وتعالى. Kagina ka ibadah su puasa, na nasisita su dua timan a kondisyon a kapegkatalima nu puasa. Ngin i kondisyon a kapegkatalima nu puasa? Ya den nalabit u manga ulama na al-ikhlas wal mutaba'ah. Nasisita na ikhlas su kapebpuasa nengka ulipen nu Allahu Ta'ala. Ikhlas para kanu Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Madakel ged amaika ya tanu mbitialan man u mikabagikhlas a nia galbek na madakel ged i ayatan. وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء. Ya bu inisugu nu Allahu Subhanahu wa Ta'ala, atawa ka da inisugu nu Allahu Ta'ala sa lekitanu, ya tabia na endu tanu sekanin masimba sa مخلصين له الدين, ikhlas i manga pamusungan tanu. Satiman a ayatan tig u Allahu Ta'ala, وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا. Lu sa gay a mauli a pakatingguma su manga taw, kelen nilan su pahala nu manga galbek nilan. Ugaid na ya pidtalu nu Allahu Subhanahu wa Ta'ala, فجعلناه هباء منثورا. Binaluy nami, tig u Allahu Ta'ala, sa mana libubuk. Tepung. Ngin i maana na mana tepung? Amaika di nengka maami, kuan ka di nengka makua. Ngintu? Kagina da su kaikhlas nu pamusungan kanu Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Dikena ikhlas su pamusungan, kinanggalbek. Mibpuasa kagina gamamala sa manga pagali nin atawa ka tagapeda nin ba manggalbek na bamebpuasa, sekanin bu i di pebpuasa. Makamamala ged i gelen na manga taw i pembiag sekanin sa apuy sa kanu malem agu Ramadan. Makamamala ged i madtalu i sekanin na da puasa. Na sabutan tanu i amaika mamba i kabpuasa nu taw, عياذا بالله, na di pedtaliman nu Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Di nin pedtaliman. Sia sa hadith sahih, إنما الأعمال بالنيات، وإنما لكل امرئ ما نوى. Ya bu man, tig u Allahu Ta'ala, pembalasan a galbek na su manga galbek antu bagudsat sa kanu niya atawa ka su pahala na sia bagunut sa kanu niya. في معنى آخر. Sa kanu kinamaana nu manga ulama lun a kaped. Ya bu i pembalasan nu Allahu Subhanahu wa Ta'ala, atawa ka nia bu galbek a gatalima lu kanu Allahu Ta'ala, su galbek antu bagudsat sa niyat sa لله سبحانه وتعالى. Satiman a hadith a nia ba i delikado benal, atawa ka nasisita benal gasabutan tanu. Ya pidtalu nu Allahu Subhanahu wa Ta'ala sa hadithul qudsi عند الإمام مسلم من حديث أبي هريرة رضي الله عنه. Ya pidtalu nu Allahu Subhanahu wa Ta'ala, أنا أغنى الشركاء عن الشرك. من عمل عملا أشرك فيه معي غيري تركته وشركه. Delikado ged i nia ba, manga ulipen nu Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Sia sa kanu manga taw a papedsampay sa kanu panduan nu agama Islam. Ya nin maana nia ba manga ustadz, nia ba manga usiyat. Amaika di nilan maikhlas i pamusungan nilan sa kanu nia ba galbek nilan, na ya edtalu nu Allahu Subhanahu wa Ta'ala, na lu ka angay sa kanu manga taw antu a sabap ka nakamuhadara, sabap ka namandu na sabap sa kanilan. Ya nin maana silan i pinanunuat nengka. Ya edtalu nu Allahu Ta'ala, nia maana na hadith ba nia. أنا أغنى الشركاء عن الشرك. Saki den ba, tig u Allahu Subhanahu wa Ta'ala, i aghna, pinakadi pakanasisita sa kanu langun nu tumpuk. من عمل عملا أشرك فيه معي غيري. Entain, tig u Allahu Subhanahu wa Ta'ala, i enggalbek sa galbek a initumpuk nin sa kanu entu ba a galbek su salakaw sa laki, تركته وشركه. Nia maksud sa amal na simba sa lekanin a Allahu Subhanahu wa Ta'ala. تركته وشركه, tig u Allahu Ta'ala, na lu sa gay a mauli pedtadayn ku na su entu ba initumpuk nin ba antu sa laki. Upama nin ka su taw mibpuasa, ya nin bu kinabpuasa na kagina aden galinian nin a babay na di malini antu a babay sa di puasa, sabap puasa sabap sa kanu babay ba antu. تركته وشركه, na lu sa gay a mauli, ya edtalu nu Allahu Ta'ala, lu ka angay sa babay antu ka lu ka kua i pahala nengka. Aden taw banunuat sa kanu gaunutan, gasaligan sa kanu dalpa, na tig nin tabia ka mailay ku na nan i gasaligan na di aku pebpuasa na tabia ka di aku nin kalinian. Entu ba a kapebpuasa na nasimbulan sa kanu kabanunuat sa kanu salakaw kanu Allahu Subhanahu wa Ta'ala, na namba na di benal pedtaliman nu Allahu Ta'ala. تركته وشركه. Pedtadayn ku, tig u Allahu Ta'ala, sekanin endu su taw antu atawa ka su enggagaisa antu a initumpuk nin sa laki. Na lu sa gay a mauli na da isa bu apia mana tepung a makatikam enggay sa leka sa kapianan nin. Panun i kangguna na ulipen a mithluk, ulipen a isa kanu bu sa kapegkanasisita kanu limu nu Allahu Ta'ala sa kanu entu ba a timpu. Kagina ka maitu, na liman nasum, para kaninu atawa ka para sa kanu entain i kapebpuasa tanu, na nasumu lillahi subhanahu wa ta'ala, ya tanu kapebpuasa na para sa kanu Allahu subhanahu wa ta'ala. Kagina ka maitu na nasisita su ikhlas, endu mutaba'ah. Al-mutaba'ah, na nasisita na makaayun sa kanu kinanggalbek u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di kapakayan a puasa ka sa tig nengka sakali ku temigkel na amaingka makasebang den atawa ka manga alas 7. Kagina di pakaayun sa kanu inipamandu nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Atawa ka puasa ku ugaid na manga alas 5:30, atawa ka 30 minutes before kasadep a senang na muka ku den kagina entu ba i laki kalinian. Dikena. Sia sa simba, manga ulipen nu Allahu Ta'ala, na di kapagenggay i ginawa nengka sa kiug. Nia kigkuan sa kiug amaingka sia kanu simba na kanu dalil, kanu agama Islam. Pakaayun di pakaayun sa kanu ganggiginawan nengka, ay na da manggula nengka ka at-taslim, ya nin maana na kapatiunut sa kanu dalil. Ya nin upaman a kaped. Pidtalu nu agama tanu agama Islam, la taqaddamu Ramadana bisawmi yawmin aw yawmayn, kama qala sallallahu alaihi wasallam. Di nu bagunani su Ramadan sa kapebpuasa sa salagay atawa ka dua gay. Na ungangen ka muna ka lu ba ka tig nengka, nia ba i nalayaman ku sa kanu manga kalukesan, na da ka makaayun sa kanu manhaj atawa ka ukit u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wa min thamma na di matalima i puasa nengka. Ngintu? Kagina da makaunut sa kanu dua timan, ikhlas, endu nakaayun sa kanu ukit u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lidhalika qala Allah subhanahu wa ta'ala, "Alladhi khalaqal mawta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Sekanin a Allah subhanahu wa ta'ala i minaliu sa kanu kapatay endu kauyag, ka endu kanu nin mabatalu entain salkanu, ayyukum ahsanu, i pinakamapia i kanggalbek nin, ahsanu amala, pinakamapia i kanggalbek nin. Guna pedtafsirin nu manga ulama tanu i namba, kaped den si Al-Fudail, tig nin ahsanu amala ay akhlasuhu wa aswabuhu. Pinakaikhlas, nia tig nin daw na pinakamapia a galbek na su pinakaikhlas lun, endu pinakaguntudu sa kanu bitikan nu agama Islam a inenggay nin sa kanu atawa ka inipamandu nin sa kanu ummat. Langun tig nin a galbek a ikhlas i kinanggalbek lun ugaid a da makaguntudu na di matalima. Langun na galbek tig nin a guntudu i kinanggalbek lun ugaid na dikena ikhlas, na di bun gatalima hatta yajtami'a ithnani. Taman sa maaden i dua ba nia ba, ya nin maana su kaikhlas endu kaguntudu nu kanggalbek. Tembu ba antu su manga pagali tanu manga ulama na banamal silan sa kapebpayag nilan sa nia a galbek na bid'ah, di pakaustu. Kagina da katagan i kapenggalbek nengka embalayad sa galbek anan, apia ngin i kalini su pamusungan ka amaingka di makaguntudu sa kanu bitikan nu agama Islam. Dua timan a nia manga pagali ku na nasisita na makatimbang i nia ba dua timan ba nia. Apia ngin i kaikhlas pamusungan ka tig nengka mapia man a bun i niyat ku sa kapenggalbek ku nia. Uway, lu tanu man sa mapia i niyat nengka sa kapenggalbek nengka. Ugaid na ilen ta menem ngintu nanggalbek u Rasulullah, manga sahabat nin, nakapamandu nu Rasulullah i tig nin enggalbek ku i nia ba. Amaingka da dalil, na apia ngin i kapia nin kapegkailay nengka lun, seka anan a ulipen nu Allah subhanahu wa ta'ala, na nasisita na di nengka unutan i emosyonal nengka antu ka ya nengka unutan na su dalil. Kagina langun na ibadah na nasisita nin i dalil. Amaingka da dalil na da ibadah. Ha? Amaingka da dalil na da ibadah. Da ka paliugatin nu Allahu Ta'ala sa mangumbal ka sa galbek nengka san, inunta ka da dalil nin. Tembu ba antu, nia den ba i pakapanutuma ku sa kanu manga pagali ku, manga lusud ku sa tian a pakakineg sa kanu nia a suara, bagu tanu enggalbek sa kanu simba, na midsa tanu muna upama nin ka di tanu katawan. Mbahth tanu atawa ka mag-research tanu, ka endu tanu katawan u ngintu saben-sabenal a simba atawa ka gapakay atawa ka di gapakay. U di ka pakagaga bangilay, na idsa ka sa kanu manga namagkakataw, saguna na alhamdulillah, al-umuru mutayassirah. Malemu i di kabagidsa saguna social media, atawa ka migkadakel-dakel a manga ustadz i nia pembitiala sa kanu kukuman nu agama Islam. Da ka manguna-kuna, sa tig nengka ya ku kapegkailay lun na mapia. Ngintu ka di penggulan, ngintu ka inisapal a manga ustadz i maya, inunta ka mapia gaid. Uway, mapia gaid, ugaid na ngintu nanggalbek u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Ya nin upama nin da den lemawan i kapia nin ba, para mapayag salkanu, indaw nu medyo pegkalendu. Ya nin upaman i mapia gaid, ugaid na nasisita na di tanu manggalbek, na mapia man gaid i kadsambayang ba nia ka nia den ba i pinakamapia a galbek sa kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala kadsambayang. Ugaid na ngin i kalangan kanu nu umanan ka magriban sa satiman ka para mapat timan, makapagidsan silan sa Isha? Gapakay atawa ka di gapakay? Siyempre, ya tanu edtalun na di gapakay. Ngintu ka di gapakay? Kagina da dalil sa pat timan i magrib. Na maitu bun ba i langun na simba. Tupan ka da dalil, na apia ngin i kapia nin, na di kadtalu i simba i nia ba kagina dikena simba intu ba. Dikena simba. Di tanu lawanan su Allah Subhanahu wa Ta'ala sa kanu kinasugu nin salkitanu sa kanu agama nin ka sekanin i pakasabut salkitanu endu maitu ba sa ayatan antu a nambitiala tanu atawa ka nalabit tanu, "Wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar. Ma kana lahumul khiyara." Amaingka makauma den su order u Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ma kana lahumul khiyara, na di ka pamaguwat-ugat sa kanu ginawa nengka, ka ya kadtalu na sami'na wa ata'na, Kadnan nami, nakineg ami endu baginugutan nami. Amaingka dala, na da ka penggalbek. Di ka penggalbek i tig nengka nia na simba, nia na nalayaman tanu sa kanu manga kalukesan tanu. Tayyib. Amaingka ikatelu nia a idsa, ma huwa as-sawm alladhi amarana Allah subhanahu wa ta'ala wa rasuluhu bihi? Ngin i puasa, buntal a puasa a inisugu nu Allah subhanahu wa ta'ala salkitanu? Na namba, na timbang a nambitiala tanu kagina antu, namba su puasa antu a malinis. Puasa a malinis. Gemanat sa kanu kasebang u fajr taman sa kanu kasadep u senang. Malinis sa da kasimbuli nu mamakabatal kanu puasa. Insya Allahu ta'ala na mambitiala bun u manga tagapeda tanu su mamakabatal sa kanu puasa. Da kasimbuli nu mamakabatal, endu mamakagkanipis sa puasa. Ngin i upama na manga galbek a makagkanipis sa kanu manga puasa? Kaped den san ba su al-ghibah, wan namimah, wal kalam al-fahish, kapamalibak, kapandalkita, endu kadtalu sa manga bastus atawa ka manga maledsik. Namba na ustu a di nin gabatal. Mana su kaped sa kanu fatwa ni Sheikh Ibn Baz, di nin gabatal su puasa nengka, ya nin mana na di ka makapanambi sa kanu puasa, ugaid na aden antu na ma laka illa al-ju' wal 'atash. Aden antu na ya nengka bu gaparuli sa kanu puasa nengka na kinawaw nengka bu endu kinagutem nengka bu. Ya pidtalu nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man lam yada' qawla az-zur wal 'amala bihi wal jahla, falaysa lillahi hajatun fi an yada'a ta'amahu wa sharabahu." Entain, tig u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, i di nin itagak, di nin telenan i kadtalu sa manga maledsik, qawla az-zur, langun kalebut, kangadengki a kadtalu atawa ka kapandalkita, wal 'amala bihi, taman sa nggalbeken nin, wal jahla, endu al-jahl sa kanu nia ba a hadith, na madakel bun i kinatawjih u manga kaped sa kanu manga ulama lun, ugaid na la'alla al-aqrab wallahu a'lam, na su kapanibaba, al-jahl 'ala al-akharin. Ya nin mana kadsemu sa kanu manga salakaw. Falaysa lillahi hajatun. Na da nasisita nu Allah subhanahu wa ta'ala sa kanu kapedtagak nin sa kanu kabaginem nin endu kapegkan nin. Ya nin mana da pahala na galbek nengka antu ulipen nu Allahu Ta'ala, amaingka di nengka telenan i manga mamba a galbek sa kanu timpu a pebpuasa ka. As-siyamu junnah, tig u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, fa idha kana yawmu sawmi ahadikum fala yarfuth wala yaskhab. Fa in sabbahu ahadun aw qatalahu falyaqul inni sa'imun. Muttafaqun alaihi. Amaingka timpu a pebpuasa ka seka ulipen nu Allahu Ta'ala na ulami ka sa tidtu-tidtu. Pananggilai ka sa tidtu-tidtu i makatalapas ka sa nia ba manga maledsik a nia kangadtalu endu manga galbek. Ya nin pelesanan, tig u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na apia sabbahu ahadun aw syatamahu, apia panibaban ka pan u salakaw salka sa pangenggaten ka nin sa kanu kalimbul, kapagukag, atawa ka bunun ka nin. Na ya kadtalu, tig u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inni sa'im. Inni sa'im, saki na mimpuasa aku. Ngintu? Kagina bagulaman a benal su puasa sa kangasimbulan na manga maitu ba a galbek kagina pegkanipis nin, aden antu na ya tanu bu mapaluli sa kanu puasa tanu na saben-saben na kinawaw bu endu kinagutem bu. Da pahala nin. Namba i puasa a galinian nu Allah subhanahu wa ta'ala salkitanu na su manga puasa a malinis. Mawatan sa kanu mamakabatal, endu manga mawatan sa kanu manga mamakagkakanipis sa kanu puasa. Tayyib. Sia manem sa kanu kalebihan, ngin i kalebihan u kapebpuasa, na nia ba na nasisita na kasabutan tanu bun ka asal tanu masega su manga pamusungan tanu, endu su manga ginawa tanu. Ngin i kalebihan na kapebpuasa? Kalebihan na kapebpuasa, Na madakel gaid i hadith a nakineg tanu atawa ka gakineg tanu sa uman Ramadan. من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. Entain, tig u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, i pebpuasa nin su ulan-ulan u Ramadan, imanan sa inugut kanu Allah subhanahu wa ta'ala sa saben-saben a inisugu nu Allahu ta'ala namba, wahtisaban, endu rajaan, gapaginagay nin su pahala nu Allahu ta'ala a inidtatalem nin sa kanu manga ulipen nin a bamagpuasa, غفر له ما تقدم من ذنبه, na bagampunan salkanin su dusa nin a nauna. Na'am. Satiman a hadith, tig u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, كل عمل ابن آدم يضاعف، الحسنة بعشر أمثالها إلى 700 ضعف. قال الله تعالى: إلا الصوم فإنه لي وأنا أجزي به، يدع شهوته وطعامه من أجلي. Langun, tig u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, a galbekan nu ulipen ni Adam, a tupu ni Adam, na pedtakepen. Su satiman a mapia, na maka-10 katakep, إلى 700 ضعف, taman sa maka-700 katakep. Ya pidtalu nu Allah subhanahu wa ta'ala, إلا الصوم, ya tabia, tig u Allahu ta'ala, na su puasa, kagina puasa na laki nan, tig u Allahu ta'ala. Saki matulun pamaras. Kumbaga da limit nin i kapamaras u Allah subhanahu wa ta'ala lun. Saki matulun, tig u Allahu ta'ala, pamaras sa kanu taw antu a mimpuasa. Kagina, يدع شهوته وطعامه من أجلي. Sabap sa ulipen ku anan, tig u Allahu ta'ala, na ipedtagak nin su shahwa nin, ya nin mana kaubay nin sa kani kaluma nin sa kanu malem agu Ramadan, وطعامه, endu di sekanin pegkan, من أجلي, sabap sa laki, tig u Allah subhanahu wa ta'ala. Sabap lu ba na pinggumaked u Allahu ta'ala su kabanggay sa kanu pahala nu taw a pebpuasa. طيب. نأتي إلى الأعمال التي ينبغي أن نقوم بها في هذا الشهر. Manga galbek a dait a ibamakut tanu sa kanu nia ba a ulan-ulan. Gasabutan tanu atawa ka di tanu panudtulan sa nalayaman tanu a adat. Sekitanu, labi-lawan den su sekitanu a pakasabut sa kanu nia ba a basa, ya nin mana na sekitanu manga Maguindanaon. Di tanu den nia mung isalakaw sa lekitanu, ka sia tanu bu sa lekitanu manga Maguindanaon. Endaw i kapegkauma nu Ramadan, atawa ka di pan pakauma su Ramadan na naka-prepare den i manga galbek a manga maasiyat a penggalbeken sia sa kanu ulan-ulan nu Ramadan. عياذا بالله. Aden manga galbek a maasiyat, di pan pakauma su Ramadan na ipe-prepare den. Na nia ba, subhanallah, aden muhadara ni Sheikh Al-Badr, a tig nin nia ba, tig nin, Ramadan ba nia na apia kuntra nu agama Islam, kasabutan nilan i nasisita na maungen su manga Muslim sia ba. Ngintu? Kagina di nia galinian a maampun i kadusahan tanu. Manga dusa tanu. Di nia galinian a makatidtu su manga kangudan tanu. Ya nilan, tig nin, pinggula na nangumbal silan sa pakaragian nilan a makaangga nilan sa kanu manga taw sa kanu timpu nu Ramadan. Na madakel gaid i manga galbekan a gailay tanu, aden manga taw a di pan pakauma su Ramadan na paka-prepare den sa mapia su pila ka sugalan ka pedsugal ba i galbek nin, paka-prepare den sa mapia su manga movies a bagilayn para sa Ramadan, paka-prepare den sa mapia su endaw den san a manga galbek a asal bu makaangga sa kanu kapebuasa, ugaid na di nin gatukawan atawa ka di nin kagedam. Ya nin kasi katig na su kapebuasa na matag bu adat a uman sa laguna penggulan. Dikena. Kapebuasa na simba sa lekanin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasisita na ya lun ibamubu, iling-iling u pamulan, na ya lun ibamubu na langun a galbek a kalilinian nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kagina san den sa taw a ya nin ipamubu sa kanu simba nin i manga simba bun a salakaw na entu ba i pinakamasla i pahala nin. Kaped sa kanu pinakamapia a galbek a enggulan tanu sa kanu nia ba a ulan-ulan, na su kabuasa. Da den pembeling-belingan santu ka kabuasa, kagina nia ba i ulan-ulan na pembuasan. Langun tanu, alhamdulillah, ka bamembuasa tanu, ya tabia na su kaped sa kanu manga taw tutulun nu Allah Subhanahu wa Ta'ala silan. Aden manga taw a bagidsan sa lekanilan atawa ka pagidsan sa lekanilan i puasa na endu dikena puasa na istidi bun i kapegkan sa kanu manga malemag. Na namba a manga taw na saben-saben na pedsupak silan kanu agama nu Allah Subhanahu wa Ta'ala, na endu namba a manga taw na amaingka san ba silan katabuan na delikadu silan kagina saben-saben na supak i galbek nilan na di kapebuasa. Ikadua a dait a bamakutan sa kanu nia ba na tig nin a al-qiyam atawa ka qiyamul layl. Kadakel na kadsambayang sa kanu magabi nu Ramadan. Sambayang ka, ulipen nu Allah Subhanahu wa Ta'ala, sa lima waktu, endu panambayang ka sa manga sunnat, endu pakadakel ka i kadsunnat nengka sa kanu magabi nu Ramadan. At-tarawih, su kadtarawih, qiyamul layl, kadtahajjud, na pakadakelen kagina nia tanu sa timpu nia a bangakupan sa kanu manga mapia. Pedtakep-takepen nu Allahu Ta'ala i pahala nin. Ya pidtalu nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "من قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه." والحديث عند البخاري ومسلم. Entain, tig u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, i itindeg nin su magabi nu Ramadan, قام رمضان. Itindeg nin su magabi nu Ramadan, إيمانا, sa paginugut kanu Allahu Ta'ala. Dikena ipabamagilele bi saki pedtahajjud aku. Kena maya sa galbek a kaped a nia na apia su simba na ipembidyo pan atawa ka ipabagile pan sa manga taw. Uway, aden antu na su kaped na aden udhur iran, ugaid na nia mapasang a da den a benal udhur iran. Apia isa nin bu na ipedtulad pan i sekanin na pedtahajjud. Tahajjud is done. Nakapasad kun den tahajjud. Ngintu ka papedsabutan pan, dikena para bu kanu Allahu Ta'ala namba? Uway, para bu kanu Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Kagina ka maitu na di kanu papedsabuti sa kami ka su Allahu Ta'ala na apia di nengka i-post san sa FB nengka na gasabutan nin sa ka midtahajjud ka. Wadih? Gasabutan nu Allahu Ta'ala i midtahajjud ka apia di nengka den i-post i seka na midtahajjud ka, seka na minatya ka sa Qur'an, na gasabutan nu Allahu Ta'ala. Alhamdulillah, di nengka kailangan i mangampit ka pan atawa ka mag-care of ka pan sa manga salakaw a manga taw para makasampay lu kanu Allahu Ta'ala. Direct ka lu kanu Allahu Ta'ala. Tayyib. Satiman a hadith u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "من قام مع الإمام حتى ينصرف كتب له قيام ليلة." Entain, tig u Rasulullah, i edsambayang sa tagapeda nin su imam, taman sa makapasad su imam ba antu, كتب له قيام ليلة, na pakasulat sa lekanin su pahala nu tahajjud sa kanu entu ba sa kamagabi ba antu ba. Allahu Akbar. Kagina ka maitu na apasen tanu i upama nin kadsambayang tanu sia sa masgit na di tanu babaya tagaken. للعلم, asal kasabutan, na kapedtahajjud na dikena kondisyon i 8 ka rakaat pan. Apia 2 ka rakaat bu muli santu limiu ka gapakay. Maya ba sa tengan nin nakandalpa sia sa manga dalpa na manga Arab, na aden antu na endaw i kapegkasalam sa ikadua, na beliu den silan. Atawa ka endaw i kapegkasalam sa ikaisa, na beliu den silan. Gapakay intu ba. Ugaid na di nengka makua i nia ba kalebihan ba nia a pidtalu nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, a entain i edsambayang sa tagapeda nin su imam taman sa makapasad su imam, na gakua nin su pahala nu kinadtahajjud sa kanu entu ba dalem a magabi ba antu ba. Satiman a bitiala sia ba, na tig u manga ulama tanu, "من قام مع الإمام." Entain i edsambayang tagapeda nin su imam, apia tig ilan imam na dua kataw pan. Maya ba sa penggulan nia sa dalpa na manga Arab a pedsukulia i imam nin, endu aden bun sa lekitanu sa Pilipinas a peggalbek sa dua kataw i imam nin. Na gakua bun insha Allahu Ta'ala i pahala ba nia ba, tig u manga ulama tanu. Gakua bun i pahala ba nia ba. Ya nin maana na pamikalan tanu manga pagali ku, manga lusud ku sa tian, i kapanambayang kagina nia ba i dait a penggalbeken sa kanu nia ba a ulan-ulan. Sia tanu ba makuntung. Dikena nan i kapagilay belayab sa movie anan. Dikena nan i kapa-Facebook den anan belayab kagina endaw i kapasad a Ramadan na Facebook ka bun zamana. Na nakun ba ka inggay nengka pan i nia ba a oras sa para bu sa kanu simba kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala kagina nia tanu sa kanu Ramadan atawa ka ulan-ulan a pedtakep-takepen su pahala lun. Na dikena kabagistorya bu belayab ka magistorya tanu bun makapasad i Ramadan ba nia ba. Uway. Tayyib, kaped sa kanu manga galbek a nasisita gaid a pedbanamalan tanu atawa ka ipedsako-sako tanu sa kanu nia ba a Ramadan, na tig ilan a as-sadaqah, kapanadaka, kapakadakel sa kapanadaka. Menggay ka sa 10, atawa ka pamasan ka si kuana sa timus, pamasan ka si kuana sa kapi, kagina pakakapi gaid, pamasan ka entu i sa mamis, kagina kulang sa mamis, langun antu ba na sadaqah. Sadaqah. Insha Allahu Ta'ala na pedtaliman nu Allahu Ta'ala sa leka ba entu. Aden antu na entu ba sakakilo antu a timus atawa ka alaga na 100 antu a timus na nia pan temu sa satiman a kalabaw a sinumbali a inigkanduli. Ugaid na dikena ikhlas i pamusungan ka asal bu kili na manga taw i saki a pakakanduli. Aden antu nia pan temu intu ba sakakilo bu antu a mamis atawa ka sakakilo antu a kapi a native. Nia pan temu intu ba. Asal kagina su Allahu Ta'ala na dikena nin nia bagilen sa lekitanu i paramihan tig a kuana. Ya nin bagilen na endaw i nadalem sia ba sa pamusungan tanu ba nia ba. Apia-apia dua salka ikhlas, na nia tembu sa kanu madakel antu a gatundug a kabamanula, gatundug a kapedsandag, gatundug a pakitang tau. Nia tembu su pedua a galbek, asal ka ikhlas kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apia ngin i kanaut nin a simba, galbek a mapia na di tanu pakanauten i pahala nin ka su Allahu Ta'ala na sia tanu nin bagilen, sia sekanin nakabasi sa kanu manga niyat tanu. Rubba amalin saghirin azzamathu niyyah. Di bu pila-pila sa galbek a manaut a benal ugaid na nia lun napagkasela na su niyat nengka. Ya nin maana na kagina ikhlas i pamusungan nengka, na lu kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala na migkasela-sela i pahala nengka. Tayyib. Kaped sa kanu galbek a manga mapia a buntal a kapanadaka na kapabuka. Kapabuka, manga pagali ku, manga lusud ku sa tian, na nasisita benal i kasabutan tanu. Madakel den a bu na pembitiala sa kalebihan na kapabuka. Nambitiala tanu bun kagina gabi lu sa istiraha su manga tagapeda sia sa Madinah. Man fattara sa'iman, tig u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kana lahu mithla ajrihi. Entain, tig u Rasulullah, i mapabuka sa tau a mibpuasa, na pakakua sekanin sa pahala sa maitu ba sa pahala na pinabuka nin ba antu ba. Ghaira annahu la yanqusu min ajri as-sa'imi shay'. Ugaid, tig u Rasulullah, na di gakulangan i pahala na entu i mibpuasa antu pinabuka nin. Ya nin maana na another den a pahala entu i gakua nengka antu. So kung napabuka ka sa sakatau, na mana dua timan a pahala na puasa i nakua nengka sa kanu entu ba a gay. 10 katau, na mana na 11 i pahala nu puasa nakua nengka sa kanu entu ba, plus salka ba antu a puasa nengka. U 100, 50, 100, 300, tembu ba nia. Manga tau a nia a manga Arab, na gasabutan nilan i nia ba maana nin a hadith. Silan na pegkuya-kuya sa kapapembuka. Sekitanu menem na pegkuya-kuya tanu sa kapedtalima sa ipapembuka. Na silan i pakakua sa pahala a masela. Insya Allahu Ta'ala na pakakua tanu bun mambu sa kanu kapedtabang tanu papembuka. Ugaid na mana u kapakagaga tanu sa nia tanu ipapembuka na lekitanu kulta. Endu insya Allahu Ta'ala, amengka saben-saben na bagapasen na gagaga tanu manin. Gagaga tanu i kapapembuka. Ugaid na kagina aden antu na di pan gaid kasabutan. Ya tanu bu inangapan na ngintu aden ipapembuka pakauma lu bun sa abroad. Katupan ba ipabuka tanu. Inunta ka aden bun kulta tanu. Magabisa malmaga pabeliu tanu bu sa kulta. Cellphone na di gaawa na load. Atawa ka uman galebi nga pedsambian. Umbagay na amengka makauma su Ramadan na nangangapa sa iftar lu pakabun sa liu. Na entu ba na nia silan i pakakua sa pahala antu a magkasela-sela, sekitanu di tanu gakua. Sia tanu pakakua sa nakatabang tanu upama nin galbek sa kanu mapia antu. Tayyib. Pakakua ka sa pahala sa maitu ba i kasela nin a pahala sa kanu pinabuka nengka ba antu ba. Satiman pan a waqfa sa kanu nia ba a hadith, nasisita na ya ka pamilya pabukan ka a tau na su masela i pahala na puasa nin. Entain, panun i katawan ka sa tau a masela i pahala na puasa nin? Ikaisa, na amengka tau antu katawan ka i dikena dupang. Ikadua na katawan ka i tau antu a bananggilan nin su mamakabatal kanu puasa. Ikatelu na katawan ka i tau antu madakel i katadem nin sa kanu Allahu Ta'ala kanu timpu a pebpuasa sekanin. Namba a tau na namba i pinakamasela i pahala na puasa nin. Ya den pinakamasela, tig u manga ulama, i pahala nin a tau, i puasa nin, na entain i madakel i tadem nin kanu Allahu Ta'ala sa kanu ula-ula kapebpuasa nin. Na namba i pangilay kapabukan ka, kagina amengka ya nengka pabukan i tambay antu i, na aden antu na nagatabla su kuana ka paidu gaid i pahala na puasa na tambay ba antu ba. Nia madakel i pahala na tau antu a lu den nagagayan sa masgit sa iganat sa kanu mapita taman sa kanu magabi ka minatya bu sa Qur'an lumayab. Na u gagaga nengka entu ba a tau sa entu ba i makapabuka nengka na entu ba i kua ka, kagina nia nengka bagapasen na maitu ba sa pahala na puasa nin antu. Na entu ba i masela i pahala nin. Amengka ya nengka pabukan i la samahallah i pedtangas, pedsigup, na aden antu namba pinabuka nengka da besen pahala nin kagina nakabuka sa kinatangas nin, kinasigup nin antu. Kagina ka maitu na namba na nasisita banulimanan bun sekitanu a penggalbek sa mapia kagina di tanu kalinian i malugi tanu. Kung sa kapembisnis a di tanu kalinian malugi tanu, na labi den amengka nia tanu ibagawida su Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apasen tanu i di tanu malugi. Kagina su Allahu Ta'ala na sia tanu nin bagilen sa kanu katidtu nu galbek tanu endu kaikhlas u manga pamusungan tanu. Sadaqah, kapanadaka. Kaped pan sa kanu dait a benal a ibamakut sa kanu nia ba a ulan-ulan nu Ramadan, na tig nilan na tilawatul Qur'an. Kabatia sa kanu Qur'an sa kanu malem u Ramadan. Ngintu, kagina nia ba ulan-ulan na Ramadan nia na shahri nia na shahrul Qur'an. Shahru Ramadan alladhi unzila fihil Qur'an. Sia ba initulun su Qur'an sa kanu nia ba ulan-ulan. Tembu su manga salafus salih, na Amaingka makauma su Ramadan na tidtu-tidtu den a penggulan nilan ba niya ba kapembatia sa Qur'an ba niya. Matia tanu sa Qur'an, magidsan i siya tanu sa kanu bagiganan tanu na masulut i kabatia tanu. Siya tanu sa kanu masgit, siya tanu sa kanu bagadan gagalu nu kabagangapa tanu, na mamatia tanu sa Qur'an, ka insha Allahu Ta'ala na pedtaliman nu Allahu Ta'ala sa lekitanu. Migasela-sela a galbek a dait a ipedsakaw-sakaw sa kanu ulan-ulan nu Ramadan, kagina siya ba sekanin mismo i initulun. Fihi unzilal Qur'an. Shahru Ramadan alladhi unzila fihil Qur'an. Endu inna anzalnahu fi lailatin mubarakah. Niya laila mubarakah siya ba na su Lailatul Qadr. Siya gatun sa kanu shahru Ramadan.